Ciurma, è mezzanotte passata, sto facendo questa intro dopo aver visto tutta la premiere che è durata più di un'ora di Dream della sua ultima menant Ragazzi, assolutamente un mega mi piace, un commentone qua sotto, fatemi sapere cosa ne pensate e ci becchiamo questa sera alle 20 in like, mi raccomando, non mancate Oddio Raga, sono troppo emozionato E adesso? No raga, già inizia così No raga No raga, uso un trick che abbiamo provato Se prende un hit prima che casca a terra, annulli da una caduta forse Ha un secchio d'acqua, ha un secchio d'acqua Sopra un parsecchio d'acqua Dai, dai Non ho parole, non ho parole Non ho parole Non ho parole Anche se mi sembra un po' troppo scriptata Raga, mi sembra un po' troppo scriptata Ma è pazzissimo Ah, quindi Ah, cerca di far schioppare l'oro E li ha tappati E non possono scappare Oh mio Dio Non possono scappare Ahia Eh, il cuore Il cuore Arriverà in mezzo cuore, ragazzi Oh no Ok Trova un magma a bloc E te lo tiri giù E poi te lo spacchi tutto Quindi mezzo cuore c'è, ok Ok Piazza Sì, un è caduto Buono Perfetto, perfetto Mi raccomando, Churma Iscriviti tutti quanti ancora al canale Tendo la campanellina Anche perché la maggior parte di voi Che guardano i miei video Ancora non siete iscritti al canale Quindi, su Cliccate il bottoncino dell'iscrizione E questa sera Vi aspetto in live Siamo vicinissimi E 300.000 followers Quindi mi raccomando Non mancate Che forse questa sera Vi supereremo Ok, da qui Tu puoi andare via Perfetto Che miss Dream Ma co Dream, scusi Ma cos'è? Cosa? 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 No, no, no Eh, ma qua tappa, bro Tappa tutto Tappa tutto Raga Se gli spaccano quello Gli piazza la tiene E ti devasta Oh, vai Niente Non ne ho fatto nulla Ah, c'è la lava C'è la lava Bene, bene, bene Ok, sabba George Oh, sabba da Emerald Ragazzi Sabba da Emerald Scusate Comunque non sta trovando nulla Comunque ha trovato la fortezza ragazzi Incredibile Fog off Sì, anche io sto dando meno fiducia di Dream Oh, no Fatti fuori George Oh No, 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 no Raga, in mezzo Questa entra la fortezza Io smatto Sì No Caduto Vabbè Eh, ti voglio questa parte a rallent Grazie Oh, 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 oh Erbastioncino Ok E allora mi fate nei privi Vabbè, sembra una parte abbastanza chill comunque questa Cioè non sembra noi troppo Lui vuole farmare il cibo principalmente Poi ha preso proprio lo stable Mi sa che è questo Certo che è il porco Oh, mazzo Voleh Ma che è movement Oh, mi è piaciuto sto movement Ci siamo Ragazzi, questo è il momento del clutch, mi sa E in questi momenti tutti noi stavamo aspettando Ragazzi, qua tutta con calma Vabbè, ma adesso devi tornare nell'overworld comunque Raga, torna nell'overworld e poi si va nel land Cioè la parte difficile di per sé l'ha fatta Oh, my goodness Come on Wait, what? What? Ma che cosa mi stai dicendo, bro? Bro! Bro! It's much harder You can go Ah, raga, ma sta cosa funziona una volta su 100 Funziona una volta su 100 No, regà, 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 regà Due su due I cazzo Oh, my God Oh, my God Guys, guys, guys Kill him, George Kill him George Stucca Spano No, il trick dei quattro sapling dell'ender pair non me la puoi fare Quei quattro sa... No Ender pair, quattro sapling e passa la paura, regà Sta per fare quella cosa Sta per fare quella cosa Pro E' stato solo visto in TikTok Chissà come mai Ok Ok Insomma Bye, bye Ragà, vuoi fare la frame machine Mezzo cuore Ah, no, ok Dai Uno è andato Dovevo buttarli tutti giù, mannaggia La frame machine l'aveva già fatta La sta per rifare la frame machine Oh, my God I'm full iron again I have an iron axe Ok, nice What is he doing up there? He just played down He's gonna go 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 Palese Eh, ci vediamo nell'end city Raga, o lo fermano prima Immagini il drago Gli brasa la macchina Oh, my God Sapnap I'm going Someone follow me Someone follow me Speedrun Speedrun Cosa è quella X Che ha Sapnap Oh, lo vino a raggiungere No, lei che accade nel void He's gonna go Oh, my God Go, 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 go No, go, go, go No No Mi sento addosso Che l'ha rotta What? Che ha rott... Raga, ferma nel void E questa è la cracciata finale E' la cracciata finale E' la cracciata finale questa E' la cracciata finale E' la cracciata finale Non mi dire che tipi No, non puoi prenderti il drop Non ti puoi prenderti Prendila Oh mio dio Raga sto senza armatura Senza niente Li devasta adesso Ma gli possono fare nulla Madonna che ansia Eh raga Non gli possono fare niente La sega Olè, claccino Oh mio dio Spettacolo Ok Ok Qua l'appelo L'acqua a pelo Eh raga Le torce Le torce Per non fargli piazzare l'acqua Con i pugni Ok Drago comunque Ancora siamo a un quarto di vita Si è Vabbè Vabbè S'avrebbe decollato E George Cosa vuol dire Five Hunters No Five No Let's go Ce l'ha fatta Ce l'ha fatta Ce l'ha fatta Raga Raga ce l'ha fatta Oh mio dio Mamma mia Raga Mamma mia 445 mila persone A guardarlo Bello Bello Complimenti Complimenti Ragazzi A Drem Mamma